Vukelulu vinaka nikua, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani veiciqomi, Lote Degei, ena vuku ni kena sagai tiko na sasaga me baleta na kena vakacavari tiko na valenilotu e vanua se mai vanua e Matacaucau, Namalata, Tailevu. Qo na itukutuku me baleti kemuni kece sara na gone ni Matacaucau, me tekivu sara tiko mai Korovou, me yaco sara tiko i Navua. Kevaka ni vakarorogo tiko mai na mataka lailai vinaka nikua, na itukutuku qo e baleti kemuni. Yadra vinaka. Yadra, yadra vinaka. Vinaka vakalevu sara na gade cake tu mai ena 231, Waimanu Road, ena koro turaga i Suva. Ena vuku ga ni tuvatuva sa macala tu mai na koro, kei na kena mai vakadeitaki tiko na vei keda ena mataka lailai vinaka nikua. Ia vinaka, au sa cavuta tiko na vakayadra vei keda taucoko na gone ni Matacaucau, eda tiko na vanua ni cakacaka. Ena wasewase e loma qo mai Korovou me yaco sara i Navua. Ia. Au sa vakayadra tiko yani ena mataka qo ena bula vinaka kei na marau. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena ni voqa tiko yani na biau livaliva. Ena vanua ni kakaburaki qo, a cavuti tiko yani na vakabula kei na vakayadra vei kemuni taucoko sara. Donu vinaka, vakacava tiko na ituvatuva ena kena sagai tiko na kena vakacavari na valenilotu mai na koro? Na ituvatuva sa tuvai oti tiko mai na yabaki sa oti. Ratou sa kilakila tiko na lewe ni koro era tiko mai na vualiku ni vanua. Ratou sa kilakila tiko na lewe ni koro era tiko mai na muaira ni vanua, vaka kina o ira na tiko mai na veiyasai vuravura. Ena vuku ni kena sagai me vakacavari yani na valenilotu mai na koro. Na sa mai qaravi rawa na kena vakaoti na vale veitalatala. A sa sasaga na gone ni tu vakacakacaka me kena vakacavari yani na vanua sa mai cava toka kina na veika era sa qarava tiko na komiti ni kena cicivaki na tara ni valenilotu, o ira na komiti mai na koro. Sa warini tiko waca na gone vanua ni cakacaka ena kena sagai me vakasokomuni eso na iyau me soli lesu yani na koro na kena vakacavari na valenilotu tara toka mai na koro na gauna qo. Na nomudou sota ena mua ni macawa qo, rawa ni o vakadei. Ena siga Vakaraubuka sara qo, na 15 ni siga, ena 4 na kaloko, e Howell Road, na vale vei tamai Sereima. Kila ni sa kilakila tiko kina ena vuku ni noda bose sa oti, na veika meda na kautia tiko mai ena vuku ni noda sota, kei na soli lavaki vakavuvale. Na yalayala sa tiko ena vuku ni noda soli vakavuvale eda sa kilakila tiko kina, kei na veisoli eso ena gauna ni noda sota. Soli oya ena vakatabakidua ena veileqa tubukoso e dau yaco mai vanua. Kei na veileqa eso e tara tiko na vanua ni cakacaka ni dua beka e sucu, tukutuku eso ra yaco tiko, nodra sota ni gone ni koro ka, kacivi na lotu ni gone koro ka. Ia. Qai warai tiko ni dua na gauna ni noda sota na luve i Matacaucau ena vanua ni cakacaka. Me bau vaya na kena irairai e dua na lotu se qai tekivu qo. Kumuni mai na yabaki sa oti, me sa na vakacavari yani na yabaki qo na noda kovukovu ni veivuvale. Meda na vakaotia na yabaki qo ni bera ni qai soli yani vua na turaga na matai kei iratou na komiti ni tara ni valenilotu e qaravi tiko mai na koro. Vei kemudou mai na muaira ni vanua. Ia. Dou na sota tiko na siga Vakarauwai ena Tavakubu. Sa kila tiko o Josefa vata kei Asilika na vanua mo dou na veiqaravi kina. Ia. Vakakina mai na vualiku ni vanua. Sa kila tiko na bose ni wai mai na vualiku ni vanua. Kei iratou na cauravou era tiko mai na vualiku ena kena sasaga eda sa sasaga tiko kina. Vakacava ira na gone era tiko mai vavalagi, ena qai tale tiko vei ira itukutuku se sa dua tiko na nodra itukutuku o ira? Na ka o ira na gone era tiko mai na veiyasai vuravura ena vuku ni cakacaka sa tiko e dua na isema. Okay. Sa tarai tiko ratou na tiko Australia, ra vakasavu itukutuku tiko. E so vei ira sa sema tiko mai na peji ni vanua ni cakacaka. A vakasavui tiko vei ira na itukutuku, era sa kilakila tiko. Sa sagai tiko ga oqo me sema e dua na isema vei iratou na tiko mai Bolatagane. Ia. Vei ira na cauravou gone mai na koro tiko mai Senadua. Me vakararamataki yani vei ira na itukutuku ni veisasaga sa sasaga tiko kina na gone vanua ni cakacaka. Vakabauta e dua na ka yaga ya ena vuku ni veika eso me baleta na noda bula vakayalo, me rawa ni taucoko kina na bula ena vuravura oqo, ena vuku ni veikacivi ena veitabana ni were duidui eda na veiqaravi kina. Se tiko mai na koro, se tiko na veikoro ni cakacaka, se mani qai sara se tiko mai vavalagi, da sema tiko ena veika eso ena vuku i koya e lewa na veika taucoko ena noda bula ena vuravura oqo, ni sa na sete ya se sa taucoko ya, ena daumaka na veika taucoko eda na qarava. Tavi bibi toka vei kemudou ena bolebole kei na veika eso e dau nanuma na komiti ena gauna oqo. Ni sa mai kena gusu ni vosa tiko na mataka nikua, dua beka na ka mai lutu o gadrevi me vakadeitaki se vakadewataki ena mataka lada nikua. Vinaka, vei keda taucoko sara na gone ni Matacaucau, eda vakalakawa bula, o keda eda sema dra se da vasu, kei kemuni na gagadre tu yani mo ni na gole yani na Marine City. Na veisureti sa gole tiko yani vei keda. Ia. Ena siga nikua, na siga Vakaraubuka oqo. Siga Vakarauwai o ratou mai na Muaira, eratou mai na Vualiku. Ena siga Vakaraubuka tale tiko beka ga eratou na sota. Sa kerei keda tiko yani, kerei da yaco yani vakalevulevu. Na irairai ni vale ni Kalou ka toka mai na koro, ya na keda irairai. Dina sara. Na veika eda na tukuni takataka ni dua na gone ni Matacaucau, tukuni gone ni vei, gone ni Matacaucau, na rai sara tiko na koro. Ia. Na vale ni lotu e tiko ya e dodonu me vakacavari. E sega ni da tiko waca, e dodonu me na lau tiko na matada na veika eso e sa tiko mai na dela ni yavu. Me dua na siga au dau cavuta tiko vei ira na tiko ena vanua ni keimami sota. Io. E dua na siga eda na mate, sa oso mai o lova ni lase. Io. E dua na siga na kau na yagomu ina koro. Na vale ni lotu ena curu mai kina na yagomu. Io. Sa tu na noda itavi, meda na daliga rogorogo mai, eda na yalo savu tiko mai ena kena kacivia na itukutuku, me baleti keda, baleti ira na noda kawa era na muri tiko mai. Vakavinavinaka vinaka vei kemuni taucoko sara na luvei Matacaucau, na Magalata Tailevu, ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura, Walesi Dakoroko, vakarorogo tiko mai Labasa kei na mataveiwekani, sa nuitaki ni da na sota tiko yani ena vuku ni tiki ni siga sa lokuci vata kei na lokuloku vata kei na itukutuku mai vanua, ena vuku ni tukutuku bibi me baleta na vale ni lotu sa toka qori mai na koro. Lote Degei, vinaka vakalevu sara na qai tiko mai na mataka nikua ena kena mai vakadewataki tiko na itukutuku rogorogo vinaka. Ena